Pababa na ako. Very nice kayo lang talisay, guys. Oy, ang duha. Ay, mura mo galo. Si YM o si YL. Nag-date ang duha, guys, oh. Nako nakita, guys. Gikan man sila sa lanang, guys, damosa. Nagbaklay-baklay sila, guys. Nag-walking-walking. Hi to my vlogs, oy. Hi, vlog. Ato mo sa ano? Pununganan. Sila Gina, nag-walking-walking. Para sa ilang wedding anniversary. Cute guys lang daw, guys. Sila guys, nagbaklay-baklay.